Тынг ӕхсызгон нын у махӕн. Вот у дӕ бон хорз. Мах кӕдӕм цӕуӕм? Мах Алагирыл хохырдӕм. Мах Заманхъулмӕ нӕ фыдӕлты бӕстӕ. Мах Цыколамӕ цом. Ирон диалектӕй дзурын фӕразыс? Фӕлӕ ӕмбарыс. Нӕхӕдӕг уырыссагау нӕма сахуыр кодтам. Ӕз иронау, къуыдайрагау, чуть-чуть уырыссагау, чуть-чуть англисагау. Чуть-чуть. Уӕдӕ кӕрӕдзи мбардзыстӕм. Боныхъӕд нын тынг хорз рауади. Тӕвддӕр уыдзӕн? О, чи зоны. Загътон, цы хорвӕхӕццӕ ӕрбаластай. Владикавказ хъӕбӕр бамуӕрстан, кондбӕл, цардбӕл хъӕбӕр бамуӕрстан. Мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй Владикавказ. Уырыссаг ныхӕстӕй цы базыдтат? Уырыссаг ӕнӕзоны ма сӕумӕрацӕума доброе утро, ма мах дӕр ракӕнӕн доброе утро. Вот спокойной ночи, спокойной ночи, мах дӕр ракӕнӕн. Это чи радзӕгъун, мах дӕр ной радзӕгъӕн. Дигорона нӕхе бафӕсмӕрун кӕнӕн ма. Раздӕр бафӕрсӕн ирон дӕдзӕгӕ. Алкедӕр. Ирон дӕдзӕгӕ ма аты куддӕрты ку ракӕсӕдӕр уадзӕн. Адоса ба хаттан къафе цума мӕ марата я уразиаран зӕгӕ ма дигорон ӕхсӕз дигорон лӕхъуӕн фӕйдтан. Ма дуйне фӕг таурӕхъти кодтан. Кадос дигорон дзорунцӕ. Ам тау казахты еу мифчи адтӕй Хаджи Мурат. Мӕнӕн ба рохсаг вот мӕ мадӕ ма ма хестӕр ӕнсувӕр ба Германи цӕруй, немцаги. Ма Арабистанмӕ Хаджимӕ рандӕнцӕ хаджи кӕнунмӕ. Ма уоми цал миллион адӕймаги фӕууй, ӕвӕдзи еу, ӕвӕдзи дууӕ, ӕртӕ миллиони фӕууй, ӕвӕдзи ма. Еу рауӕн исбадтӕй мӕ мадӕ къелабӕл, мӕ хестӕр ба сбадтӕй ма Хъуран аргъудта. Ма Таухъазахти Хаджи Мурат дале дигоронӕй загъта. Уойбӕрцӕ адӕймаги ӕхсӕн. Мӕн хестӕр, хо, е дигоронӕй. Ма загътонцӕ, ниууадзӕ, хайбӕрцӕ миллион адӕймаги хурфи е дигоронӕй. Байфӕрсӕнцӕ, ма бацудӕнцӕ май. Комкоммӕ бафарстонцӕ, ду дигорон дӕ, зӕгъӕ, ма е дӕр ниссах ӕй. Яни уойбӕрцӕ миллион адӕймаги еу шидӕмӕ ку рбацӕуа дигорон дӕн ма. Хо, зӕгъӕ, ма хъӕбӕр базонгӕ нцӕ, хъӕбӕр. Ацы ран хъӕуты, хохты кӕй дзурынц, уыцы ирон ӕвзагмӕ мах ирон ӕвзаг хӕстӕгдӕр у. Фӕлӕ горӕты чи дзуры, ӕнхъӕлдӕн уырыссаг диалектимӕ кӕй схӕццӕ уой, уый тыххӕн дзых афтӕ ӕндӕрхуызонӕй. Гъеныр хохмӕ куы ацӕуӕм, фендзӕн, куыд дзурӕм, кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм. Фыццаг хатт куы рбацыдтӕн 2009 азы ӕмӕ Ирыстонмӕ куыддӕр бацыдыстӕм, афтӕ тынг суынгӕг дӕн. Мачи мӕм дзурӕнт, ӕппын ма кӕй хъусон, ӕрмӕст уӕлдӕфы мӕхимӕ исон, уфтӕ мӕ фӕндыдис. Тынг суынгӕг дӕн. Загътон, мӕнӕ нӕ хъӕу ам у, нӕ ӕцӕг хъӕу. Ирыстоны куы вӕййыс, уӕд дӕ ӕппӕты фыццагдӕр кӕдӕм фӕфӕнды ацӕуын? Куы рбацӕуын, уӕд фылдӕр ӕхсӕнады номыл ӕрбацӕуын. Программӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ проспект Мирайы иу сахат азилыны заман дӕр ма мын нӕ вӕййы, мӕ фӕстӕмӕ ацӕуын. Уӕддӕр дӕ кӕдӕм фӕфӕнды? Хъуамӕ афтӕ кӕрӕттӕ адӕм кӕм цӕрынц, уыцы рӕттӕм ацӕуон, уыдонмӕ суазӕг уон, уыдоны базонон. Фыццаг хатт Заманхъулмӕ куы ацыдтӕн, такси баххуырстон. Иу лӕппу Брутак уыди, нӕ рох кӕнын. Мӕн загътон, афтӕ тынг сабыргай тӕр машинӕйы, мын загъта, афынбылаймӕ кӕсон мӕ фыдӕлты бӕстӕ. Йӕ ран та йӕ ныллӕууын кодтон, мӕ рахызтӕн, кӕсын алфымбылаймӕ. Иу хӕдзары раз ныллӕууыдыстӕм. Мӕ тынг зӕронд иу ус раздӕр иу сылгоймаг, чи зоны, 100 азыл цӕуы. Мӕ загъта, Сив, цы хабар у, зӕгъгӕ, цы лӕппуйы бафарста, мӕ загъта, ай Турчы цӕрӕг ирӕттӕй у, заманхъулаг у, мӕ уый тыххӕн ӕрцыд Хъуысатӕй у, зӕгъгӕ. Мӕ уый асӕн ӕхсызгон уыди, уыцы зӕронд усӕн. Мӕ загъта, нӕ дӕ ауадздзынӕн, мидӕмӕ рацу, мӕ исты бахӕр. Стам карк фыцын мӕ кӕрдзын бахӕрдзыстӕм. Уыцы Хъуысаты сылгоймаг мын карк ӕрывӕрдта. Хъуысатӕй разынд. О, уӕдӕ мӕ уый тыххӕй мӕ нӕ бауагъта. Хъуысатӕй дын, зӕгъгӕ, куы загътон, уӕд мын фылдӕр уӕд йе фсымӕр дӕр мын кад бакодта. Фӕлӕ тынг зӕронд, куыд ын ӕй загътон, 100 цыдаид, ӕнхъӕлдӕн, карк ӕрывӕрдта, фӕлӕ хом уыди. Ӕмӕ йын цы кӕнинаг дӕ? Марг куы уа, уӕддӕр ӕй бахӕрдзынӕ. Цы йын зӕгъинаг дӕ еныр? Уый уыцы зӕрдиагӕй уый дӕ разы рывӕрдта, мӕнӕ каркы фыд дзидза, зӕгъгӕ. Ӕй бахордтон. Лачызар хабар читкинай, мах ама хабар госан. Ӕмӕ уӕ цӕстыл сауайы, Ерӕсы зарӕг куы фӕхъусут, уӕд? Ма фиди бастамӕ цума ӕрцудтӕн, отӕ раиды кӕнатӕ мӕхе телуйӕ, рангъӕлун. Адӕймагӕн ахур фе тухтӕ зӕгъон, цӕхӕртӕ зӕгъон. Адӕймаг зӕгъун ке нӕ фӕраздзони, Олег зӕгъуй, азарӕй хабар дессаг байзаруй. А дзубандитӕ дӕр хабар дессаг ӕнцӕ, зар ба, а музик дӕр хабар дессаг, кӕрдзебӕл хабар ӕрбадтӕй ма. Мутлу, ермау хатт куы фӕхъусыс, уӕд дӕ зӕрдӕ уынгӕг свӕййы? Ого, цӕмӕннӕ? Куыд зӕгъон? Дигори хуӕнхтӕбӕл ӕруагъта цӕргӕсау, Сау фуни базуртӕ ӕхсӕви паддзах Нимӕти ӕхе батухта тухст бӕлццонау, Хори ходӕзмол зӕрди уарзон бакаст. Телефони мелодия скодтонцӕ дуйне адӕнӕй Пойразлыйаг дигорӕнттӕ. Кайни финстӕудӕр рохсаг уӕд кибисти Оскар. Мах хумӕтӕг адӕймагӕн ма аджи дзубандитӕ мах ӕвзаг цӕйбӕрцӕ гъӕздугӕй уой балӕдӕруй адӕймаг ма ӕвзаг уӕд федардӕр хоцгӕ ке уой балӕдӕруй. Махӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Зрещезун май умевдесин. Школа. Фиццаг мацуд. Адӕмы карцӕуи ами цума Хаджимаран йоты ниббаруй ма уымӕй фӕцӕндтӕн кӕмӕн чкола варчтан мамана махтар цудан Сонердер мой сӕндтӕ кӕртӕй мана чкола. Фыццаг хатт Алан ӕхсӕнадмӕ куы бацыдтӕн, уӕд къулыл федтон лӕгты дзуары ныв. Мӕ загътон, ай та циу? Ӕмӕ мын историк профессор Руслан Бызаров мын нӕ бацамыдта, радзырдта мын ӕй. Культурмӕ нын ӕвзаг ис мӕ куы нӕ кувӕм, уӕд махӕй ницыуал уыдзӕнис ӕмӕ ӕз дӕр сахуыр дӕн ӕмӕ йыл кувын. Турчы цӕрӕг ирӕттимӕ ацыран Ирыстоны цӕрӕг иронтӕ иухуызон сты, ирон ӕфсарм дзы ис. Хистӕрӕн аргъ кӕнынц. Махмӕ дӕр афтӕ у, ирон культуримӕ ӕмӕ ирон ӕвзагимӕ цӕрӕм мах дӕр Туркы цӕрӕг ирӕттӕ. Ацыран дӕр афтӕ у. Фӕлӕ Турчы цӕрӕг ирӕттӕ пысылмон сты. Культурӕйы куы зӕгъай, уӕд ницы хицӕн кӕны. Кӕд динӕй зӕгъай, уӕд уыдон мӕн нӕ фӕрсынц, ды кӕцы динӕй дӕ. Ды та уыдон нӕ фӕрсынц, ӕмӕ мӕ хъӕуы уый, кӕд ирон у, уый фаг у мӕнӕн. Махӕн дӕр уым цӕрын ӕнцон нӕ уыди. Нӕ фыдӕлтӕ уырдӕм куы ацыдысты, уӕд афтӕ моллатӕ нӕ вӕййы, иу гыццыл фанатик моллатӕ. Уыдон нӕ фыдӕлтӕн, нӕ хистӕртӕн уый афтӕ загътой, сымахӕн йӕ ӕгъдӕуттӕ пысылмон динмӕ едысы ныхмӕ. Бирӕ зындзинӕдтӕ федтой, ӕнӕ рхъуыды ма кӕн, ӕвзаг нӕ зонынц, хъӕздыг нӕ уыдысты, чи зоны, цалмӕй фӕндаг фӕцыдысты, иу ран ӕрцардысты, уый алфӕмбылайӕ никӕй зоны. Ахӕм зындзинӕдтӕ бирӕ федтой. Уастырджийы хорзӕхты фӕуӕнт. Стамбулы нӕ ӕхсӕнады залы къулыл афтӕ фыссы Хоситы Самийы номыл зал. Мӕ Хоситы Сами йӕ дун радзурон. Хоситы Сами афтӕ загъта, Ирыстоны нӕ фӕнгӕйӕ камӕлон, уӕд иннӕ дунеймӕ мӕ цӕстӕ гомӕй ацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ ардӕм ӕрбацыди иу дӕс адӕймаг ӕнхъӕлдӕн. Мӕ иу къуырийӕ фылдӕр баззадысты. Мӕ фӕстӕмӕ цӕугӕ хӕдтӕхӕг дӕр ма уфтӕ загъта, амӕ фӕстӕмӕ камӕлон, уӕддӕр ницы мӕ фыдӕлты бӕстӕ федтон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цы куыд уыди хъуыддаг зоныс, кӕцы бон Турчмӕ ӕрбацыд, уыцы бон бонмӕ хӕстӕг инфарктӕй амарди. Ӕрхъуыды-ма кӕн, 160 аз раздӕр дӕ фыдӕлтӕ аздысты. Мардӕм куы рцӕуыс, уӕд дӕ зӕрдӕ куыддӕр свӕййы. Афтӕ ӕмбарын кӕнын нӕ фӕразын. Мӕхинымӕр дзурын иронау, фӕлӕ мӕ ирон ныхас фаг нӕу, мӕ зӕрдӕйы цытӕ ис, уыдон ӕмбарын кӕнынӕн. Иу хатт та суынгӕг вӕййы нӕ фыдӕлтӕ тынг агуырдтой ацыран ма иу хатт дӕр ма куы рбацӕуиккам, нӕ бӕсты куы фениккам, фӕлӕ ахӕм амал сын нӕ уыди. Фӕлӕ уыдоны бӕсты мах цӕуӕм ӕнхъӕлдӕн ӕндӕр кӕнинаг нӕй. Аллах мӕнӕ ма хъугы фаджыст. Ӕз адон зонын, хъӕуӕй сӕ зонын, нӕхи хъӕуӕй. Чидӕртӕ-иу адон ӕмбырд кодтой, зоныс, сӕнарӕн. Мӕ мах дӕр ӕз-иу мӕ фыдыхоимӕ схъомыл дӕн гыццылӕй мӕ ӕз дӕр сӕ фӕдыл бахаудтӕн. Ӕмӕ йӕ куы ссардтам, уӕд агайгӕ бацыдысты май мӕн. Хаттӕй-хатт хуылыдз дӕр. Ӕмӕ раздӕхт. Ай мӕн мыхуыры куы бахуса. Ӕмӕ-иу тӕфдӕр уыдис ме куадзтон мӕ фыдыхом цытӕ-иу мын фӕдзырдта, кӕм дӕ уыдтӕ мӕ фазӕтты тӕф кӕныс. Фаззӕттӕ? Фаззӕттӕ. Уӕ бон хорз! Куыд стут, дзӕбӕх стут? Хъӕуы зиан уыдис, ӕнхъӕлдӕн, рухсаг уӕнт, рухсаг уӕнт. Уӕ мыггаг циу? Сбад ма табуафси. Мӕ мыггаг у Отартӕй. Ста Албегтӕй дӕн, мӕ мад Хъуысатӕй, Хъуысаты хӕрӕфырт дӕн. Мах Албегтӕй кӕй зонын, афтӕ цыппар мӕссӕдз туркаг мыггаг се ппӕт дӕр Албегтӕй сты. Мах Уӕлладжыр комӕй цыдыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ. Кӕцы Уӕлладжыры комӕй? Садон хъӕуӕй рацыдыстӕм. Садон комӕй? Зджыд, Уӕллаг Зджыд, Бинаг Зджыд, Садон, Галон, Крейттӕ. Ӕз ам базӕронд дӕн, ам райгуырдтӕн. Уӕдӕ Ӕрхоны зоныс, нӕ? Ӕрхон хъӕуы. Ӕрхон зоныс, чындзы дӕ. Уӕдӕ дӕ мыггаг циу? Икъаты. Икъаты Мӕхӕмӕт хуындис. Уӕдӕ ды мӕнӕ мӕ чындз дӕ. Федтай, хъуамӕ йӕм уайсадгӕ кӕнай. Ӕз та Албегты чызг дӕн. Албегаты чызг. Албегтӕ нӕ хуыдтам Албегатӕ. Фыццаг хатт куы рцыдтӕн, уӕд Хуыдӕлты Саханджеримӕ базонгӕ стӕм, фембӕлд рухсагуӕн. Куы бацыдыстӕм, уӕд нын афтӕ хӕлӕфтӕ уыдис, мӕнӕ бафхӕрдта. Ӕгъдӕутты, дам, сылгоймӕгтӕ хӕссынц. Дыккаг хатт ӕм куы бацыдтӕн, уӕд къабаимӕ бацыдтӕн. Ацхӕдта ӕнӕ цъындаимӕ, дам, куыд чи. Цъындатӕ мӕ сӕрбӕттӕн, афтӕ ну, фыццаджы афтӕ нӕ уыдис ӕгъдау. Мӕ иууылдӕр Турцийӕ сты. Мах нӕ дыууӕ. Мӕ хӕрӕфырт у. Йӕхӕдӕг у Сӕбӕтхъуаты лӕппу. Мах ӕхсӕзӕй ӕрбацыдыстӕм. Заманхъулы фыццаг хатт ӕнхъӕлдӕн 15 азӕй фылдӕр уыдзӕни куы уыдтӕн, уӕд. Дӕуимӕ дӕр куы ацыдыстӕм Заманхъулмӕ. Иу кӕйдӕр агуырдтам, уыцы фыццаг заман хабӕрттӕ чи зона, ахӕм езӕгӕй иу сылгоймаг загътой. Мах дӕр уый фӕдыл бафтыстӕм. Мӕ уӕ сфӕндыди базонын. Мӕнӕн мӕ фыды фыд Уыдон фондз ӕфсымӕрӕй ӕрбацыдысты Турчмӕ. Мӕ дзы иу фӕстӕмӕ ӕрбацыди ардӕм. Мӕ цы фӕци, уый ничи зыдта. Ӕмӕ, дам, Заманхъулы иу сылгоймаг ис, мӕ Заманхъулӕй иу хӕдзары кой кӕны. Уыдон фондз ӕфсымӕрӕй ацыдысты ӕмӕ уый иу дзы фӕстӕмӕ ӕрбацыди уыдонӕй уындӕр зӕгъгӕ. Мӕ загътон, уый махон уӕдӕ уыдзӕни. Ӕмӕ ацыдтӕн хъӕумӕ иумӕ Заманхъулы кӕрон иу хӕдзары, фӕлӕ тынг рынчын уыди, тынг. Дзурын амал дӕр ма йын нӕ уыди ӕмӕ афтӕ загъта, бӕлвырдӕй нӕ зонын, чидӕр афтӕ загъта, зӕгъгӕ. Дзӕбӕх дзӕбӕх Салам. Ардыгӕй рацӕугӕ стут, нӕ? О, мӕ фыдӕлтӕ заманхъулаг сты. Хъуысатӕй дӕн? Мӕнӕ ай Хъуысаты лӕппу. Ӕз уынафтӕ иу къам сисон. Ӕз дӕр. Мӕ рацу мӕ фарсмӕ. Тыххӕй фыдӕй Хъуысатӕй ссардтон чидӕр. Заманхъулӕн йӕ бындур вӕрӕг. Бындур ын сӕвӕрдтой 1135 азы ӕмӕ уыдис уый Хъуысаты Берд. Берд, о. Берды паддзах ӕрвыста ардӕм мӕнӕ Заманхъулмӕ. Паддзах ӕрвыста, уым, дам, дӕхицӕн цӕрӕнбынатмӕ, дам, ам лӕбурдтой алырдыгӕйты мӕ, дам, фӕндӕгтӕ хъахъхъӕнгӕ куыд кӕна, уый тыххӕй ма ам ӕрцардысты, уӕд уый фӕстӕ. Тынг рӕсугъд хъӕу, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ мах та ардыгӕй куы ацыдыстӕм, уӕд афтӕ Иранмӕ ӕндӕр хӕстӕг иу ран ӕрцардысты махонтӕ, Хъуысатӕ. Мӕ уазал бӕстӕ Сыбыры хуызӕн. Нӕ хъӕу та фондзаздзыдӕй рацыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр зонын, йӕ къамтӕ йын федтон, цыдӕртӕ дӕр мӕ зонды баззади. Ма афтӕ ӕрхъуыды кодтон, ардыгӕй цыдыстут, ой, ӕмбарын, фӕлӕ ам ӕмгӕс иу хъӕу куы ссардтаиккат ӕмӕ уым куы цардаиккам. Уыцы ранмӕ дӕ ӕндӕр ранмӕ рацыдтӕ? Нӕ, Стамбулы цӕрын фондз азӕй ирмӕ. Уым ничиуал дзы цӕры махӕй, иуыл куырттаг куыртты хъӕуы сси. Мадонерам дӕхицӕн хион никӕй зоныс, нӕ? Бӕлвырд никӕй зонын. Мӕ хъӕу кӕй уый зонын, ардыгӕй кӕй аздысты, уый зонын, фӕлӕ мӕнӕ хай мӕ фыды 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 фсымӕр уыди, ӕндӕр зӕгъӕн ницы зонын. Дӕ ном цы хуыйны загътай? Садреттин. Садреттин. Афтӕ пысылмон ном у. Садреттин. Садреттин. Цыдӕр дын радзурон. Хоситӕй Барис ис, ацы ран университеты кусы. Мӕ кӕмӕн зӕгъын, уый дӕр зынӕй бамбары мӕ ном. Мӕ уый сраст кодта. Ссад раттын, зӕгъгӕ. Уырдыгӕй ссад раттын, ӕй Садреттин, зӕгъгӕ, сраст кодта уый. Ӕмӕ уал хъӕумӕ скъолатӕм ӕддӕм бауайӕн. Уым сӕмбӕлдзыстӕм. Мӕнӕ ксай, демаг фӕттӕфсдзӕнӕй. О, арфӕй. Мӕнӕ туннели хузӕн раксай. Цаланзема айбӕрцӕ ныххизтӕй уай, айбӕрцӕ ни арфӕй ачеде. Ечи дортӕ, ечи къӕбуртӕ ни арф кодта ачи дон. Мӕ фиди къахфӕдбӕл ӕрцудтӕн. Мӕ зӕрдӕ мӕ джикотӕм рхъел кӕнуй. Ӕрсагъӕс кӕнӕ, мӕн фидӕ дӕр ардӕггай атӕр ампъез кодта. Цал ампъези рагӕста. Фӕххилӕ еске хӕццӕ мӕ мади хӕццӕ ами сбадтӕй ма исти бахуардта. Е мӕн тухӕн хабар читгин ӕй. Мӕн ачи дони гъӕр. Мӕ фидӕ дӕр ӕй фегъуста. Мӕ фиди фидӕ ӕй фегъуста. Ӕз дӕр ӕй фегъустон. Уоми дӕр дуйне дон уайуй, дуйне техтӕ ес, бӕлӕстӕ ес, фал ачирау мӕнӕн ӕндӕр хузи мӕ зӕрдӕ мӕ бацудӕй. А бӕласи туххӕн нӕ, айди туххӕн нӕ, мӕ фидти бӕстӕ ке нцӕ, уой туххӕн. Ӕнӕ цӕргӕй нӕ фендзӕнӕ, нӕ базондзӕнӕ, фӕццӕгъунцӕ. Дӕхецӕститӕй ку нӕ фенонцӕ, дӕ гъосӕй ку нӕ фегъосай, ечи адӕ, ечи тухӕн райсдзӕнӕ. Аци рауӕн бӕрзӕнд рауӕнттӕ медӕгмӕ ку бацӕуай, гъӕутӕ, гъӕуи ка цӕруй, етӕ адӕймаг ӕ тог, ӕстӕг, е взаг ма мондагӕй рацӕун ардӕмӕ. Хуцауӕн дӕр табу арфӕ ин кӕнӕн. Ахон рауӕнтти ин равардта мӕнӕ ачи ӕрдзӕ, мӕнӕ ачи хонх, мӕнӕ ачи гъӕдӕ, мӕнӕн ай ӕртиккаг цудӕй. Хабар дессаг мӕмӕ кӕсуй, хабар ба мӕмӕ ӕхцӕуӕн кӕсуй. Хабар ба бауарзтон ачи рауӕн. Ачи хед куркӕсайут бӕрзондӕй тӕрсгӕ кӕнун, фал ялли хатт ба ӕвӕдзи мын бадзорунцӕ аци ӕрджитӕ рауай еума нӕ фенӕ. Рауай дӕлӕмӕ ма ркӕсӕ, мӕнӕ гъӕдтӕ фенӕ, мӕнӕ донч нахур уайуй фенӕ ма цума оркестрӕй музик цӕуй Гергиев цума ӕдикӕй отӕмӕ ма кӕсуй. Айбарди оркестрӕ ма айдӕр хъӕбӕр дессаг ӕй, ӕма игъосун гъӕуй. Адӕймагӕн ӕ зунд, ӕ сӕр бауолӕфун кӕндзӕй, ӕ зӕрдӕ ин ӕрфӕлмӕн кӕндзӕй. Тацаума wala idima схезын. Wala схезын. О, хӕхтӕмӕ? Хӕхтӕмӕ. Wala kajını orada geçse ona. Обалти уме туннельема туннели бацӕун. Ач фарси Задалески ес, Тони Фарси ес, Устур Дигора ес, отта Камунта ес. Ота зориотта ма фесафан. Ку фесаводта нечи. Сна ерзин цафаджи. Адама тацаван. Цаван? Цаво. Саркатайдан. Кӕмӕй? Саркатай. Сарикъатӕ. О. Азба цоритай. Аба цоритай. Туркӕй Туркӕй. Ма дзӕбӕхотӕ. Гакимах. Хайрей бадета в аваре. Захтан я Задалески кацры бабарак кӕнӕн захт. Давайте та. Ому как камайвозы? Текойтай. Текойтай. Текоев. Текой. На е турки. Махма на е. На е. Ами царета. Цаланджи дӕр ами цари. Кӕдӕй райгуырдтон? Кӕдӕй райгуырдтон? Ма равза равзараун хонхе. Арза дингес. Та арза хабар дессаг. Амба кае дацардан балду. Андырба? Свалантешки. Yes? Горати. Амине. Айне мах гаудротай. Кастар бечио махатсафа биньонтай намай. He. Ворскорей. Poyrazlı mardaki randan nafittалта. Ма цамарандан мах той зоне, цама цамарандан. О, раги. Махан нафат суртонца. Цамарцудан цой. Цамардаки фаллигдан. Цама фаллигдан. Фаллигданца рацай суртонца, саходагранданца. Ат ежи замане Кай зоны. Адиаттай. Тухтаттай, дидаттай. Туха коттонса. Туха. Ади колхозта, колхозта маса коттонса. Колхозтай раздранданц. Махан раз хо. Колхозтай бе раздранданц. Ранданца о темы сахи сиди коттонса. Раервазун коттонса. Ралигданца ма. Ранданца ордама. Задалески нанаин еу диес кеввегустонома гӕсгӕ Тимур читау Дигоран адан хабар фӕццӕгъдӕни кодта, ма Задалески нана дувинсӕй биччеуе ами баримахста ечи азнак солдаттай Тимурӕй ма цаме сустур кодта зугъунца. Охын еу таврах ес. Уй ба фиццаги гъосуннур. Ма ечи дувинсӕй биччеу асустуранца ма дигаранта онай рацуданца. Цӕгӕ еу таврах ема. А цӕгӕй мӕнгӕттӕй уӕлдай неке зони, фал охын еу идес. Манур ами Ӕрӕмбурдтунцӕ чи нӕ ба? О, яллаз бӕрӕгбон ӕрцӕуы цардӕм ӕмӕ Маттача махӕн хабар читкиндауана. Киндауана. Медӕгмӕ бацӕуӕн? Еу бунаты бакӕсӕн медӕгмӕ. Бацо рази ду. Du раздӕр цудардӕмӕ? На, ӕз дӕр фиццаг Матта мин ӕнхузон анаме. О, ма арастирайы будтан фала хуфун банакит бац. О, дессаг кеурауан. Читкин еураун ки, ой пиццахади балдырттан. Ачраун куна аттайды, ами еу минки суолан тукуна бармахстады вадемак, вот махна унага аттан зогой. Махардаккай риххелеван. Май бабанын хабар феттестен я, очугуттак. Ма хенри ачкон феқусту. Нур фиццагай фиццаг марцуди байзактан ата иди касун дескан дескан ота я. Ӕртыккаг цудӕй ма еу къуӕре ӕрцӕун ма нӕ ракӕртуй хӕтунӕй, фенунӕй, беурӕ рауӕнттӕ, хъӕбӕр рӕсугъд рауӕнттӕ ес. Ма ялли ӕрцуди ба еу раун фулдӕр бафтаун. Задӕлески идартӕй федтон, ма загътон ӕндӕр хатт ку цӕуон, Задӕлескӕбӕл дӕр цӕудзӕн, ма аци бон фембалдан, ма адӕймаг аци рауӕн сӕнкъардтуй. Ма уӕхӕн лӕгъуздзийнӕдтӕ, ӕзнаг гъуддӕгтӕ мах адӕн ма кӕдбӕл бавдесӕд Хуцау. О, цал адӕймаг амарди ацы хъӕуӕй хӕсты? Базиани. Три ӕртӕсӕдӕ цасдӕр. Ӕртӕсӕдӕ. О, Адон иууылдӕр куысатӕ сты, мӕнӕ ма сӕм ардыгӕй ардӕм. Мӕнӕ ардыгӕй, нӕ? Зын замантӕ уыдысты хӕсты заман. Интернеты иу зӕронд сылгоймаг дзуры хӕсты заманы. Чи фӕцӕфӕй, уый, дам, уый арвыстой йӕ хъӕумӕ. Фӕцӕфи уӕдӕ хӕстмӕ цӕуыны фадат нӕй. Мӕ уый ахӕмтӕ ӕрбацыди, йӕ цонг нӕй, йӕ зӕнг нӕй, мӕ йын хъазт сарӕзтам. Мӕ уый йӕ зӕнг нӕй, афтӕмӕй уый разди кафынмӕ йӕ иу зӕнгӕй. Мӕ афтӕ иу ныхас загъта, мӕ афтӕ скуыддӕр дӕн. Мах там цы бонтӕ федтам, уыдон Хуыцау ныры фӕсивӕдӕн йӕ фыны дӕр ма ма фенын кӕнын, зӕгъгӕ. Рухсад фӕуӕнт се ппӕт дӕр уыдоны фӕрцӕй дзӕбӕхӕй цӕрӕм. Кӕдӕм цӕуыс? Уыйас рӕстӕг уе взагӕй рахастат бузныг Уӕдӕ, уӕдӕ. Уый хорздзинад у. Мӕ цӕгӕйдӕр зын хъуыддаг уыди, уӕдӕ 160 аз ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Адӕймаг куы рхъуыды кӕны, еныр ардыгӕй куы ацыдысты, уӕд Турчӕн султанӕн йе ппӕт ӕвзӕр заман уыди. Ацы ранӕн дӕр змӕстдзинад хӕстӕг уыди, ахӕм цыдӕр чары заманӕн ӕвзӕр заман уыди. Уыцы ран революцион сси Турчы Ататюркы иу ног паддзах сарӕзта. Ацы ран революцион сси мӕ советон сси. Кӕрӕдзимӕ рацу-бацу кӕныны амал сын нӕ уыди. Чи зоны, 10 азмӕ, 15 азмӕ ардыгӕй уый дыууӕ адӕймаг ӕрбацыди, 10 азмӕ уырдыгӕй ардӕм иу адӕймаг кӕд ӕрбацыди, уӕддӕр хорз. Уӕддӕр йӕ фӕстӕ рацыд. Уӕдӕ ӕрхъуыды ма кӕн. Еныр ахӕм царды фӕстӕ ацы ран нӕй Турчмӕ цӕуын амал нӕй, Турчӕй ардӕм цӕуын амал нӕй. Ӕмӕ 100 аз афтӕ ауади, 100 аз. Цалынмӕ Советон куы фӕци, уӕд ӕндӕр фӕсарӕнтӕм цӕуын куы сынцон и мах тыхӕн дӕр, сымах тыхӕн дӕр. Уӕд ногӕй бавнӕлдтам нӕ фыдӕлты бӕстӕм рацу-бацу кӕнынмӕ. Афтӕмӕй уӕддӕр абон нырма архайӕм нӕ фыдӕлты бӕстӕм цӕуӕм, ардӕм цӕуыны тыххӕн ӕфсонтӕ агурӕм. Мӕ куы сбӕрӕг вӕййы, цӕуинаг стӕм, уӕд дыууӕ мӕй раздӕрӕй цин кӕныныл бавналӕм. Зӕрдджын стут сымах афтӕ. Куыд стут? Хорз. Дӕ ном циу? Миля. Бузныг. Дӕуӕн? Дӕ ном циу? Бузныг. Дӕуӕн? Дӕуӕн циу дӕ ном? Мӕнӕн София. Дӕуӕн? Алана. Цы дзӕбӕх ном дын и. Афтӕ зӕххыл ацы ран куы лӕууын, афтӕ, уӕд тыхджындӕр, хъаруджындӕр зӕххыл мӕ къах ӕрывӕрын, уыйау мӕм кӕсы. Ууӕнкджындӕр мӕ къах ӕрывӕрын. Зӕгъын, сымах мах нӕ бамбардзыстут Ирыстоны адӕмон, уымӕн ӕмӕ сымах диаспорӕйы нӕ фӕцардыстут, диаспора циу, уый нӕ зонут. Сымах, зӕгъын, ацы уынгты алы бон рацу-бацу кӕнут, ӕмӕ асфальт хӕлд у, зӕгъгӕ, хъаст кӕнут. Мах та иу цалдӕр бон рацу-бацу кӕныны тыххӕн бирӕ азты фӕхъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ асфальт хӕлды уынгӕ дӕр ма нӕ кӕнӕм. О, уӕдӕ. Еныр махӕн зӕгъут, куыд бахъахъхъӕдтат уе взаг, зӕгъгӕ. Иунӕг нӕ хистӕрты ӕруаджы. Махимӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзырдтой, иронау дзырдтой, мах уый тыххӕн абоны онг ӕрцыди хъуыддагмӕ мах дӕр дзурӕм. Мӕнӕ ма цы рӕсугъд чызджытӕ. Дӕ ном циу? Дӕ ном циу? Аделина. Аделина, дӕуӕн та? Мия. Мия. Иронау зоныс? Нӕ-а, нӕ-а. Иронау зоныс? Нӕ-а. Уӕдӕ нӕ цӕмӕй зоныс? О, мӕнӕ ма стыр бузныг. Абон мын куы загътой, Заманхъулмӕ цӕуинаг стӕм, уӕд афтӕ гыццыл сывӕллоны хуызӕн сцин кодтон, фӕлӕ ма мӕхи хъӕумӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Мӕ тынг рӕсугъд иу хъӕу нын ис, уый зонут. Иронау чи зоны, уымӕ йӕ къух сисӕнт. Ой, мӕнӕ ма цы хорз! Нӕ хистӕртӕ уый афтӕ загътой, хӕдзары бинонты хуылфы мах ӕнӕуи скъола нын нӕ уыди, фыссын ӕппын ничи зыдта, ӕрмӕст практик иронау зыдтой. Нӕ фыдӕлтӕ иуӕй-иутӕ ӕппын туркагау нӕ зыдтой, мӕ уый туркаг адӕм размӕ куы рацыдысты, ӕрхӕстӕг заманты дӕр ма мӕ уый сын загъта, бахатыр кӕнут, ӕз бирӕ туркагау нӕ зонын, иронау ӕддӕмӕ, зӕгъгӕ, уый загътой. Ӕмӕ цӕмӕн мах Туркы ӕхсӕны иу арӕмдзаг адӕм уыдыстӕм. Мӕ загътой, хер, нӕхи куы нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕд фесӕфтыстӕм мӕ нал уыдыстӕм. Мӕ хой тасӕй мах фылдӕр афтӕ ныххӕцыдыстӕм кӕрӕдзиуыл. Фӕлӕ, кӕй зоныс, уый мын тынг ӕхсызгон уыди. Мах мӕнӕ Ирыстон йедис Тавасиев скъола нывгӕнджытӕ Битаты Аза у йӕ директор. Мӕ мах Истанбулы ӕмӕ Анкарайы ӕртӕ хатты ӕви цыдӕр равдыст сарӕзтам уыцы сывӕллӕтты къам йедтӕй нывтӕй равдысты. Афтӕ торговный центрты мӕнӕ Аланты хъӕбултӕ ӕндӕр зӕгъгӕ ныффыста. Ӕмӕ уыцы нывты хицӕуттӕн сертификаттӕ сцӕттӕ кодтон. Мӕ ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд скъоламӕ ацыдтӕн мӕ сӕ нӕмттӕ сын зӕгъинаг дӕн, мӕ йын сертификат дӕттинаг дӕн. Мыс афтӕ иу залы ӕрӕмбырд кодта асинтӕ, ис ӕз уӕлӕмӕ сдӕн асинтӕ лӕууын, уыдон та афтӕ дӕлӕ лӕууынц мӕ сӕдӕйӕ фылдӕр, 200 нӕ зонын, ӕрӕмбырд сты уым. Мӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, сӕ иу дӕр ма иронау нӕ зоны. Мӕ Азайӕн загътон, Аза, ӕз иронау дзурдзынӕн, мӕ ды цынӕ стӕлмац кӕн, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ бафарста, уазӕг афтӕ зӕгъы, иронау дзурон ӕмӕ ды та уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕндзынӕ. Цы зӕгъут, иронау дзура ӕви уырыссагау уын тӕлмац кӕнон, зӕгъгӕ. Мӕ иууыл иумӕ загътой, иронау, иронау, зӕгъгӕ. Мӕ ӕмбарынц, мӕ мын уыйас ӕхсызгон уыди. Ныр дӕр ма йӕ нӕ рох кӕнын афтӕ 200 лӕппу, чызг, сывӕллӕттӕ, фӕлӕ 10 аз, 12 аз, ахӕм йедты. Мӕ иууылдӕр загътой, иронау дзурӕнт, мах ӕмбарӕм, зӕгъӕм, мӕ йӕ нӕ рох кӕнын. Дӕ ном циу? Чермен. Чермен. Чермен иронау дзурыс? Кӕм цӕрыс? Ам ӕй нал хъуыды кӕнын. Нал хъуыды кӕн. О, иронау ӕй нал хъуыды кӕны. Дӕ ном циу? Ай нӕлгоймаг у. Ӕмӕ йын ном сӕвӕрӕм. Мышто. Ты мӕнмӕ гӕсгӕ мыстытӕ дӕр хӕрыс. Не? Нӕ хӕрыс? Иронау ӕмбарыс? Хам тынг аивта, уый федтон. Гъеныр ӕнхъӕлдӕн турист тынг фӕбирӕ ис мӕ. Уымӕ гӕсгӕ ресторантӕ, магазинтӕ дӕр фӕбирӕ сты ӕмӕ ирон адӕймаг фӕкъаддӕр ис, зоныс дзурынӕн. Уыйас дзы бирӕ ӕндӕрхуызон адӕмтӕ ис. Ӕмӕ уый иудзыгӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ирыстонӕн куысты хабар у, ӕмӕ уый тыххӕн пайда у, зӕгъгӕ. Иудзыгӕй та ӕнкъард кӕнын нӕхи Ирыстон ивы, зӕгъгӕ. Хъуыды кӕнын, фыццагӕй куыд федтон. Ардӕм иу ӕрцыдыстӕм, Бзарты Руслан сӕ цӕрӕнбон бирӕ сюрприз скодтой мӕ. Мӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, уыцы хъӕу, Садон хъӕумӕ мӕ ӕркодтой. Мӕ хъӕумӕ бацӕуӕн нӕ уыдис, калд уыди хъӕу. Ӕмӕ дидинджытӕ ӕрӕмбырд кодтам афтӕ ӕмӕ сӕ уыдон ахастон чиныгы хуылфы, бахус сӕ кодтон ӕмӕ дзы сарӕзтон таблотӕ. Ӕмӕ дзы нӕхи хъӕумӕ дӕр арвыстон. Кӕс нырма уынгӕг кӕн, бахатыр мын кӕн. Ай Ӕмӕ хъӕуы хистӕртӕ дӕр суынгӕг сты, нӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, уым ӕмӕ ныр та уӕлдайдӕр ӕхсызгон у фылдӕр. Гъеныр арӕзт ӕрцыдис. Мӕ чи сарӕзта, мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ацы зӕххытыл кӕддӕр дӕ фыдӕлты къахвӕдтӕ дӕр баззадысты ӕмӕ сын абон ды, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фӕдтыл дӕр кӕй цӕуыс. Еныр дын дзуапп дӕттын мӕ бон бӕгъатыр фӕлӕ уӕлдӕф дӕр фаг у, доны хъӕр дӕр фаг у. Зоныс, алы ранӕй дӕр уый хъусыс, ӕмбарыс, уый адӕймагмӕ ӕнкъары офт. Этнолагеримӕ фондз-ӕхсӕз аз раздӕр ӕрцыдтӕн ацыранмӕ. Мах хохисӕнимӕ ма ацыдтам. Издӕр уыцы афон не зыдтон, мах хохисӕнимӕ ӕрцыдтӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕхсӕв мӕ хоимӕ исдзурдтам отелы Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ ӕз дӕр загътон, абон мах хохисӕнимӕ ма ацыдтам. Ӕмӕ уый загъта, ӕмӕ мах оцыранӕй ӕрцыдтам. Ӕмӕ ай куыд у, не зонын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ уыди. Фыццаг хатт афтӕ бӕрзондмӕ сыст. Тынг рӕсугъд, тынг, тынг рӕсугъд у. Сымах дӕр хъахъхъӕнӕм нӕ хъӕумӕ, рацӕут. Уазӕг уӕ скӕндзыстӕм. Циу дӕ мыггаг, зӕгъ мам нын. Мӕнӕ ай та, у, хистӕр ӕфсымӕр. Овчарка. Ай ном та циу? Ай хъайтар. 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 Хъайтар, къобор. Ис нӕм жулик дӕр ма. Ерамӕн йӕ фыд чи у, уый кавказец. О, Кавказ çoban. Çoban neydi? Hoş. Ӕз адон зонын. Ӕз ай мӕ иту дӕр скодтон, зоныс? Хъӕуы уыдис афтӕ, мӕ фыдхой мадӕй зыдтон, зоныс? 11 азы онг мӕ фыдхойы раз уыдтӕн. Ӕмӕ-иу уый афтӕ къухӕй здӕхгӕ машинӕйы хуыйгӕ дӕр кодта. Йӕхи дзаумӕттӕ, бинонты. Зоныс, ирон хӕдзармӕ-иу чындз куы рцыдис, уӕд-иу ын йӕ разы байдзаг кодтой хуыинӕгты раздӕр ӕмпъузин цъындатӕн, алцӕмӕн дӕр. Мӕ-иу йӕ итутай уыдис, йӕ хуылфы йын зынг сӕвӕрдта. Мӕ йын ӕз ӕххуыс кодтон афтӕ йӕ куыстытӕн. Ам бӕрӕгбонтӕ дӕр фыссы, йедтӕ дӕр дзы вӕййы хӕринаг кӕнӕ бӕрӕгбонты кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ арфӕны. Рухсагонд мӕ мады цӕстӕй кӕсын хенрадон. Мӕ зоныс, бирӕ уарзта ацы хабӕртты, мӕ агуырдта алы хатт дӕр. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд афтӕ уыцӕ хордтам. Сыгъдӕг ран сӕ хъӕуы тон, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ сыгъдӕг уацрӕттӕ дӕр. Къухӕй конд нывы хуызӕн мӕм кӕсы. Йӕ алыхуызонӕй. Ӕцӕгы хуызӕн нӕ, фӕлӕ ахорынтӕй конд. Куы абарай Туркимӕ, уӕд цы ис Турчы ӕмӕ цы нӕй Ирыстоны? А, уый куыд у зоныс? Ирыстон зӕгъдзынӕн ӕндӕр ницы, Заманхъул зӕгъдзынӕн ӕндӕр ницы. Еныр мӕхи цардӕй дын зӕгъон, иу ран цӕрын, мӕ кӕм цӕрынц апартманы, 70 хӕдзар ис. 70 хӕдзар. Иуы дӕр ма зонгӕ нӕ кӕнын. Чи дзы и, цы хуызӕн адӕймаг дзы цӕры, уый дын цард. Мӕ ай дӕр дын цард. Мӕ цардӕй бирӕ хуыздӕр у ацы ран цард. Йӕ ӕрдз, йӕ климат, йӕ конд. Истанбул тынг стыр, цас нӕ хъӕуы, уыйас стыр горӕт у. 20 миллионӕй фылдӕр адӕм цӕры ӕмӕ ӕфсымӕр-ӕфсымӕры ӕхсӕз мӕйы нӕ, фараст мӕймӕ иу хатт фены, ӕрвад ӕрвадимӕ азмӕ иу хатт сӕмбӕлы. Фӕлӕ ацы ран та уӕдӕ кӕд дӕ фӕнды, уӕд иу сахатмӕ кӕдӕмфӕнды уырдӕм ацӕудзынӕ, дӕ хӕстӕг ӕввахсы фендзынӕ, дӕ рынчыны бабӕрӕг кӕндзынӕ, кӕмӕн царды мидӕг иу зындзинад ис, уый фарсмӕ лӕудзынӕ. Уым та тынг, тынг зын у цӕгӕйдӕр, иу ранӕй иннӕ ранмӕ цӕуын. Хабар дӕр ма дӕм нӕ фӕвӕййы ӕдӕй йӕ тыхстдзинад, йӕ царды мидӕг цы хуызӕн зындзинӕдтӕ ис де фсымӕрӕн, дӕ хойӕн, де рвадӕн, дӕ хӕстӕджытӕн. Мӕ уым цард зын у. Афтӕ зӕгъынц, ахӕм иу ныхас ис, Истанбулы, дам, Истанбул зилыны тыххӕн хорз, фӕлӕ цӕрыны тыххӕн зын горӕт у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Ирыстон ахӕм меттӕй бирӕ хуыздӕр у. Исты зиан, исты куы вӕййы, уӕд кӕсыс мӕ алфӕмбылай бирӕ адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц. Фенцондӕр кӕнынц. Фенцондӕр кӕнынц алы йеды дӕр. Цыбыр ныхасӕй зӕгъдзынӕн, Ирыстон, Заманхъул, мӕ фыдӕлты бӕстӕ, ӕндӕр ницы. Уым кӕй цӕрӕм, уый тыххӕн дӕр нӕхи амондджынӕй хонӕм. Дзӕбӕхдзинӕдтӕ дӕр федтам, цӕмӕн мӕ ирон адӕм уым кадджын уыдысты, алы хатт дӕр кад нын кодтой. Размӕ дӕр цыдыстӕм. Гъеныр нымадӕй кӕд гыццыл стӕм, цыбыр стӕм, уӕддӕр нӕ фӕндиӕгты аразын нӕ бон у. Кӕми дӕ? О, хуарз мадта. Мадта изӕри отели фембӕлдзинан. Олег Заркакы. Олег, дӕу зармӕ игъосгӕ рцудан. Над Кӕугӕ рцудан. Хонхти хӕтӕн. Хабар дессаг зарис. Ӕхсӕвӕ, ӕхсӕвӕ. Ӕхсӕвӕ? Заринон ӕхсӕвӕй. Ӕхсӕвӕй, Ӕма нӕ сонер кӕугӕ ӕрцудӕй. Цады фӕаразуӕнтӕ. Хъӕбӕр зӕрдӕй зари ма нӕ зӕрдитӕ никкарстай. Нӕ сахси хӕццӕ еума разардзиан нӕрдтӕ. Ныр адӕймаг иу ран куы цӕры, уӕд йӕхӕдӕг ӕй не мбары, хъуыддаг размӕ цӕуы, фӕстӕмӕ цӕуы, фӕлӕ иу адӕймаг та азмӕ иу хатт куы фены, дыууӕ азмӕ иу хатт куы фены уыцы раны, уыцы царды, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, дзӕбӕхдӕр ӕмбары цард кӕцы фарсмӕ цӕуы, ӕвзӕрдӕр ӕви хуыздӕр фарсмӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕз уый зӕгъын бафӕраздзынӕн. Ирыстоны цард азӕй-азмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, размӕ цӕуы. Ӕгъдау нӕ зӕгъдзынӕн, ӕвзаг нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ сӕ цард бонӕй-бон хуыздӕр кӕны, ницӕмӕй хъуаг сты, алы цыппӕт Ирыстоны дӕр ис. Царды ӕгъдауӕй размӕ цӕуы, фӕлӕ ӕвзагмӕ ӕгъдауӕй та фӕстӕмӕ цӕуы, уый зӕгъын бафӕраздзынӕн. Лейла, дӕхӕдӕг уырыссагау нӕма базыдтай? Базыдтаин, фӕлӕ цӕуылнӕ базыдтон, уый дӕр дын зӕгъон. Ирӕттимӕ куы фембӕлын, уӕд мӕн ӕрмӕст иронау дзурын фӕфӕнды. Уый тыххӕн ӕнхъӕлдӕн, гъеныр уыдонӕн фенцон ма, зӕгъгӕ, уырыссагау нӕ ахуыр кӕнын архайын. Бирӕтимӕ уфтӕ фембӕлынмӕ, иронау сдзурынмӕ мӕм уырыссагау фӕдзурынц, мӕ цӕмӕн зӕгъын, мӕ дам, нӕ хъӕуы ӕндӕр афтӕтӕ мын фӕкӕнынц мӕ уый мын хъыг вӕййы. Уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Гъеныр раздӕр дӕхиуыл хицау лӕу, дӕхи уарз, дӕхиуыл размӕ хӕсс мӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр дын кад кӕнӕнт, ды та уыдонӕн кад кӕн. Уӕд адӕймаг фидардӕр уыдзӕнис. Нӕ ӕвзагӕн ӕ тухӕ, ӕ хъаурӕ, ӕ адгиндзийнадӕ уин зонӕнтӕ, аргъин зонӕнтӕ хъӕбӕр хъазар ӕвзаг нин ес. Историк ку ракӕсай, ӕвӕдзи фулдӕр адӕни тухастӕн мах ӕвзагӕй инглисагау ма ку кӕсай, цал сӕдӕ анзи раздӕр инглисагау на адтӕй ӕвӕдзи. Ӕвӕдзи испаньол куркасаеват мах бӕрцӕ историки фӕстеккӕмӕ уой бӕрцӕ динӕййе ӕвӕдзи куркасаеват. Ма уой зонгӕнцӕ, уобӕл архайгӕнцӕ ӕвзаг исӕфгӕ цӕуй. Вот знаг димӕй лигъдан, незӕй лигъдан, салдатти димӕй лигъдан, нур ба нӕхуӕдтӕ не взаг, не гъдау, нӕ цард, нӕ алли хузи хуарздзийнӕдтӕ нӕхуӕдтӕ уадзӕн. Yani kufesafan suğzarını xuzonan sotsana balaş yercan. Çitkin guttaguna balsaş yercan. Ma afoni razdahan, arajin razdahan. Afoni domanatı vaymay razdahan ma uloçudamı, yomun kaymanachıdamı razdahan. Otay barxayan ағдауттадыр. Саяугурдар. Яуманца авзак ағдаутты кады на каппалта на дарыста федауца Orada kadar bağlıdır. Ay ma xeyr azığız. Adarsti axuday. Мен суварисамбалды. Кунзанжи нафаиттан. Ема ана барцаражи Араш. Ма хале бондар. Кован. Йо варскай. Не сувартай. Йо нинонеран. Имамин забахота. Зартурх сихал закудайда. Амин. Нахуцавич хавра закакан. Амин, иншаллах. Адосе рацудан проспект мирамума дигоронау иронау нӕ фегъустан. Нӕуӕг сувӕллӕнттӕ, нӕуӕг цӕуӕг адӕн еугуремӕй дӕр руссагау дзорунцӕ. Нур мах дзоргӕй, кенӕдта дзоргӕй, еу дууӕ дзубанди уруссагау, кенӕдта туркагау схаламура кӕнӕн. Загътон, атӕ ба руссагау хурфи иронау дӕр нӕ халамура кӕнунцӕ. Еугуремӕй дӕр руссагау дзорунцӕ. Ма цума Москвай еу Дебал надбӕл цӕун, уотӕ нӕмӕ фӕккастӕй. Цалдӕмӕ еу рауӕни ирӕнттӕбӕл федтан, фегъустан, уӕдта дигоронау ка дзурдтан, уони ма уӕд гъулӕг гъуддаги ма ин цин кӕнӕн гӕнӕн ин нӕййе ӕвӕдзи. Хуцау зӕгъа ма еу афони ба етӕ дӕр нӕхердигонау дзорун байдайдзӕнцӕ, уой ӕнгъӕл кӕсӕн, уой корӕн Хуцауӕй. Хистӕртӕ-иу хадзымӕ цыдысты, хатт зоныс, нӕ? Ӕмӕ-иу мӕ мад афтӕ загъта, уӕ бон куы уа, мӕ мын куы зӕгъат, акӕнӕм дӕ Хаджмӕ, уӕд мӕ Хаджмӕ нӕ Кавказмӕ, Ирыстонмӕ ма кӕнут, зӕгъгӕ, загъта, мӕнӕ мӕ хач уым уыдзӕнис. Ӕмӕ тынг-иу бӕллыди, тынг. Афтӕ Ирыстонӕй исчи иронау чи дзуры, уыдонимӕ тынг зӕрдиагӕй, ӕхсызгонӕй ныхас кодта ӕмӕ йын тӕригъӕд кодтон, зӕгъын, акӕнон дӕ, зӕгъгӕ, йын загътон цалдӕр хатмӕ, дам, дам, дӕ сӕрӕн бӕллӕх уон цудзӕн. Мӕ зӕгъын, цы кӕны, куы амӕлай, уӕд дӕ уым баныгӕндзыстӕм, зӕгъгӕ, кӕс ма, зӕгъгӕ, ныгӕнынмӕ дӕр цӕттӕ у, зӕгъгӕ, мӕ зон цы кӕны дӕ фыдӕлты бӕстӕй дӕр. Кӕд уымӕй тӕрсыс, уӕд зӕгъгӕ йын фӕдзырдтон, фӕлӕ нӕ бантысти ӕмӕ бирӕ фӕнд кодта, фӕндыдис ӕмӕ адӕймаг дӕ мадӕлтӕ, дӕ хистӕртӕн куы нӕ бантысы, уӕд фылдӕрыл уынгӕг кӕныс. Тынг ӕхсызгон у мӕ зӕрдӕ Ирыстонимӕ байдзаг кӕнын. Ацы ранмӕ куы рцӕуын. Ратӕлмац дын кӕнон. Bir şey söyle, bir şey Уынгӕг söyle. кӕны, уынгӕг. Ӕрхъуыды ма кӕ, уал аз, уал рӕстӕг фӕсты цыппӕрӕм, фӕндзӕм фӕлтӕр куыннӕ уынгӕг кӕндзӕнис, уый диссаг у, мах тыххӕн тынг диссаг хабар у ай. Мӕнӕ ма цы хӕхтӕ, уырыссӕгтӕ, ӕндӕр адӕмтӕ дӕр ма уыдоны зӕрдӕмӕ та махӕн уый амонын дӕр ма нӕ бон нӕу. Австралийӕ мӕм фыссы, кӕм, дам, дӕ, зӕгъ-ма, дам, Италийы хӕхты, дам, дӕ кӕм дӕ, зӕгъ. Тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ ӕз та ницы фыссын бары. Ӕмӕ хъахъхъӕнӕнт иу цалдӕр бонмӕ ӕмӕ Салам, дӕ бон хорз, фарн уӕ хӕдзары. Ӕхсызгон уын уыди мӕ хойы хӕдзармӕ цытӕн. Нӕ хорз къабӕзтӕ ссыдысты ӕндӕр бӕстӕйӕ ӕмӕ ӕдзухдӕр амонджын хабӕрттимӕ куыд цой, Хуыцау сын ахӕм хорздзинӕдтӕ ракӕнӕд. Хуыцау сын ой зӕгъӕд, мӕ цы бинонтӕ ныууагътой, цы кӕстӕртӕ ныууагътой, уыдон дзӕбӕхӕй амонджынӕй куыд баййафой, Хуыцау сын ахӕм хорздзинӕдтӕ ракӕнӕд. Хуыцау сын ахӕм хорздзинад ракӕнӕд ӕмӕ арӕхдӕр куыд цӕуой Ирыстонмӕ, мӕ сӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, Ирыстон хабӕрттӕй Хуыцау сын ахӕм хорздзинӕдтӕ ракӕнӕд. Амӕй раздӕр дӕр уый афтӕ уыди ацӕуын ӕмӕ мӕ цӕрӕнбоны фыццаг хатт кӕй федтон, ахӕм адӕмимӕ базонгӕ вӕййын. Ӕмӕ ӕз уыцы адӕмы 20 азӕй ирмӕ, дӕсӕмӕ ссӕдз азӕй ирмӕ зонын, уыйау мӕ схъабыл кӕнынц, кад мын кӕнынц. Мӕ иу хатт ӕрхъуыды кӕнын, мах цы бакодтам ацы адӕмӕн, мӕнӕ нӕ ас хицау лӕууынц. Ницы бакодтам, фӕлӕ уыйас хорз адӕм сты ӕмӕ суазӕг кӕнынц, кад кӕнынц, цин кӕнынц. Афтӕ джихӕй фӕстӕмӕ ацӕуӕм. Ныр Туркмӕ куы ацӕуӕм, уӕд адӕттӕ сын куы радзурӕм, уӕд сӕм тынг дис фӕкӕсынц. Уый зӕгъынц, мах нӕхи хионтӕ дӕр ма куы нӕ зонӕм, уӕд ау, афтӕ уын куыд кад бакӕнынц айас адӕм ӕнӕзонгӕйӕ, нӕ уӕ зонынц афтӕмӕй. Мӕ зӕгъын, ирондзинад афтӕ у, зӕгъын. Ахӕм фадат дын куы фӕуид, мӕнӕ кӕддӕр чи райгуырдзӕн, фидӕны фӕлтӕртӕ Ирыстоны чи райгуырдзӕн, уыдонӕн дын цыдӕр зӕгъыны фадат куы фӕуид, цы сын зӕгъис? Амондджын зӕххыл кӕй райгуырдысты, уый зоной. Ам диссаг бынат у, ӕцӕгдӕр афтӕ зӕрдиагӕй зӕгъын, бирӕ рӕтты федтон, фӕлӕ ӕндӕр адӕмы хуылфы мидӕг куы уаис, уӕд мӕгуыр уаис. Адӕймаг йӕхи бынӕттон бынат куы уай, уӕд уымӕй бирӕ хъарумӕ ныфс исы. Ирыстонӕн хицау лӕуут, Ирыстоны уарзут, уӕ культурӕ уарзут, уе взагы уарзут. Дунейы зӕххы къорийы уӕлӕ афтӕ иу цалдӕр миназ истори кӕмӕн и, ахӕм адӕм бирӕ нӕй. Мах ахӕм истори нын ис, ахӕм ӕгъдӕуттӕ нын ис, ахӕм ӕвзаг нын ис, мӕ сӕфтыл нымад куы уа, уӕд тынг ӕвгъау у. Мӕ ацы истори, ацы культурӕ, ацы ӕвзаг цас стыр, цас кадджын ӕвзаг у, ӕгъдау у, уый зонут, куы фесӕфа, уӕд бамбардзыстут. Ӕз дӕр уый зӕгъын, адӕймаг кӕй уарза, уыцы хъуыддаг дзӕбӕхдӕр кӕндзӕн. Уый тыххӕн, куыд загъта, афтӕ уарзын хъӕуы, ӕцӕгӕй алчи йӕ ирондзинадӕй сӕрвӕллоз куы уа, мӕ йӕ куы уарза, уӕд алцыппӕт зындзинады сӕрты ӕнцондӕр ахизын бафӕраздзысты. Бӕргӕ, ахӕм фадат куы уаид, мӕ Заманхъулы куы цӕрин. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу цалдӕр мӕй ацы ран, иу цалдӕр мӕй уыцы ран фӕцӕрӕм. Ӕрцӕудзӕн. Дуккаг хатт, ӕртыккаг хатт. Ме мбӕлтти хӕццӕ ӕрцӕунагтӕн ачи хатт ку цӕуон. Ӕз ба мӕнӕ мӕ сиахс мӕн куд хӕтун кӕй мутлу, ӕз ба уони хӕтун кӕндзӕн, иншаллах сумах дӕр ма хӕтчан. Ӕз еу къуар ате уӕрдунӕй. Уотӕ сагъӕс кодтан, мама мутлу туххӕй дӕр ӕрхудта. Рауай, ӕз бал дӕ фӕххонон, зӕгӕ. Цорити Таймураз нӕ хестӕри хӕдзарӕй ма хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мӕ кӕсуй Алетай фенун, Таймурази фенун, нӕхе бӕстӕ фенун, нӕ муггаг, нӕ гъӕу. Цума пойразлӕй дӕн, уотӕмӕ мӕ кӕсуй уотӕй. Ердын Дыгургомы ацы бынатӕй адджындӕр нӕй? Ну, уотӕй. Мӕ зӕрдӕ аци хъӕбӕр баагурдта, фондз анзи ӕвӕдзи рацудӕй. Ӕрхун кӕнун байдудтон, аци бон ба мин мах насипдзӕн Хуцау загъта, ма аци бон фембалдан. Бӕлӕстӕ рабадтӕнцӕ дӕдӕйнагбӕл чъеутӕ мӕнӕ ци рӕсугъд дзорунцӕ. Ӕнӕ хор нӕма димӕй кӕсуй. Ма Хуцауӕн табу хъӕбӕр ӕхцӕуӕн гъуддаг ӕй. Ам мах зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди стыр бузныг уын, Юра, тынг-тынг Иннӕ хатт ардӕм ӕрцӕудзыстӕм ам и программ сараздзыстӕм мӕнӕ диссаг хохтӕм. Зымӕг ӕрбацӕуы.